Maũvoo ala matũvikĩie, maũvoo matiĩkanie, maũvoo ala molotete mathayũ maitũ, maũvoo ala twonie. Mbaitũ FM, 92.5, nyũmba ya maũvoo. Nĩ Taa wa Mbaitũ na Miriam Koki. Watinda ata mwĩthukĩĩsya na ũkethĩa na ũthokya ngũmulĩkĩle na kyeni kya Taa wa Mbaitũ saa 10. Katĩ wa maũvoo ala nĩkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩĩthya mũtalatala wa waki wa nyũmba syĩ laisi nĩwavikĩa na kũtethya ala molotetwe. Nzama ya mbunge ya nthĩ kũkũnĩa wandĩkani kwa kũthatya livoti yayo ya ĩseso ya kũthũima andũ ala manolotilwe nzamanĩ ya ũminista na yĩla yĩnathelile na vala nzama kana ngalĩko ya ala ingĩ yavikiana kũleana na ũmwe ũla nĩ Penina Malonza ũla ũnendekethetw'e mũvĩanĩ wa ũtalii. Na mũvĩa ũla ũngamĩe malelũ manene va Kenya wa KeNHA kwenda mateleva na mũno ma maloli maatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte na mũno kũkonya ũito ũla makuĩte. Taa wa Mbaitũ na Miriam Koki. Maũvoo onthe. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩĩthya mũtalatala wa waki wa nyũmba syĩ laisi nĩwatethya ala molotetwe. President Ruto aineenea kĩsionĩ kya Kibra vaa Ilovi, na vala wambĩlĩlya mũtalatala wa ĩseso ya waki wa nyũmba mbee wa 4000 ila ene nthĩ matonya kũĩva, nĩwaweta ũai wa nyũmba isu ũkethĩwa na ũtheu. Tulikuwa na slum upgrading, lakini shida iliyokuwa na hiyo slum upgrading pale nyuma ilikuwa ni kwamba wale wanaishi pale wakiondoka, wanaenda wakiendanga, hawarudi tena, kwa sababu watu wengine walikuwa wanatafutwa waje waishi kwa manyumba ile imejengwa, na wale ambao walikuwa wanaishi hapo wanapotea. Hii mpango mpya, vile mama wetu hapa Shiro amesema, wale mlikuwa mnaishi hapa, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kurudi hapa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu. Kavindanĩ kau nayo nzama ya mbunge ya nthĩ kũkũnĩa wandĩkani nĩyathata livoti yayo ya ĩseso ya kũthima andũ ala manolotilwe nzamanĩ ya maminista na yĩla yĩnathelile. Ndongoi ya andũ kana ya ala aingĩ mbungenĩ ya nthĩ Kimani Ichung'wah nĩwanengane livoti ĩsu mbungenĩ ĩsu kavindanĩ kavũthũ kavĩtu. Livoti ĩno yendekethetye kũvĩtũkĩthw'a kwa onthe ala manolotilwe kusũsya myanya kĩvathũkany'o ya maminista. O na ũu wĩ o vo, nzama ĩno nĩyavikĩa kũvĩĩa ĩtheka kwolotwa kwa Penina Malonza ta minista mũvĩanĩ wa ũtalii na ũthũkũmi kwa nyamũ sya kĩthekanĩ. O na ũu wĩ o vo, mũyumbe wa Suna ĩmũnene wa sua na ũla ĩngĩ nĩ mũkũni wa mũtalisa wa ala anini mbungenĩ Junet Mohamed nĩwaweta vena livoti ya ngalĩko ya ala anini yĩleana na kwolotwa kwa Aisha Jumwa na Mithika Linturi. Ayumbe mekwatiwa kũna kura kwonya livoti ĩno kwĩ ũnĩ mbee wayo kũnenganwe kwa President William Ruto. Twĩtiana na maũvoo asu nĩ kana mũvĩa ũla ũngamĩe malelũ manene va Kenya wa KeNHA nĩwenda mateleva na mũno ma maloli maatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte na mũno kũkonya ũito ũla makuĩte. Ala mekũthi ũtee na mĩao ĩno nĩmawetwa kwĩthĩwa mayosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao kwĩ vo kũvenwa mavalũa moo ma ũthũkũmi. Maovisa ma volisi maineena ĩsesonĩ ya kũmanyĩthya maovisa ma kũthima ũito wa ngalĩ kĩsionĩ kya Matuu kauntinĩ ya Masaku nĩmaweta mĩao ĩno no nginya ĩatĩĩwe. Analog. KeNHA has acquired new ones that are digital. Currently, they are being configured and will be rolled out to aid in combating all rogue transporters. Kwa hiyo usijidanganye siku yoyote ukajaribu kubeba mzigo ama ubebe excavator ama roller ama backhoe kwa ile flatbed bila permit. Na permit yako lazima ikuwe ni valid permit. Wakati utasimamishwa na polisi yoyote mahali popote, mpatie copy, aconfirm. Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' nĩwanyuvwa ta mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya Senate kũkonya wĩki wa masavu. Kajwang' eũngamĩa nzama ĩno atetheew'e nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei, ũla wanyuvwa ta mũnini wake. Kajwang' nĩwendaa ngwatanĩo na ũmwe itĩnĩke nthĩnĩ wa nzama ĩsu nĩ kana ĩvikĩe mwolooto wayo. Amemba angĩ nzamanĩ ĩno nĩ vamwe na seneta wa Isiolo Fatuma Dulo, Richard Onyonka, wa Kisii, Edwin Sifuna wa Ilovi, Okiya Omtatah wa Busia, John Muhia wa Nyandarua. Mbaitũ. Kũngĩ nĩ kana nzama ya kũlũnga mĩtuo na kũkita na ũlũsani, EACC, nĩyathata ĩkoani kotinĩ yolotete kwosa ilungu 10 sya itheka syĩna lato wa mbee wa silingi bilioni 2.4. Itheka ii siwetwa ta sikũmbĩtwe kĩwanzanĩ kĩnene kya ndeke kya Moi mũsyĩnĩ wa Mombasa, na ila kana ila nĩ mali ya mũvĩa wa kũũngamĩa iwanza sya ndeke va Kenya, KAA. Nzama ĩno o ĩngĩ yolotete kwosa mbee wa silingi milioni 984 ila nĩ ndĩvi itembĩtĩkĩlye na iũkoni itheka ila syoosiwe kwa lasima nĩ nzama ya kũũngamĩa itheka kwondũ wa waki wa mũtambo wa matukũ aa wa SGR wa lelũ wa Dongo Kundu Kipevu, Mombasa. Ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe nĩwaweta kana nũvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 25 nthĩnĩ wa bajeti ĩla ĩkũvikwa mbee wa mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui kĩthitũnĩ kya kũthingĩlĩla mũuo isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩsu. Malombe asya nĩmakwatĩte kana nĩmeũvikĩĩa na kwaka isese ilĩ sya volisi na kwĩsĩla ngwatanĩo na silikalĩ nene mayĩkĩa maovisa ma volisi isesenĩ isu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mũuo nĩwatĩnĩka isionĩ ila syĩna ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa kaunti ĩsu ya Kitui. Mercy Mweni aiminũkĩlĩlya maũvoo asu. Ĩna na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kĩsese kĩmwe kya volisi nĩkĩkwĩtha kĩĩkĩwa kĩsionĩ kya Konakoliti kĩla kĩ wodinĩ ya Motha na ĩngĩ kĩsionĩ kya Katumba ĩla ĩ wodinĩ ya Sikuru nĩ kana mũvea wa ũsesei kwĩkĩa mavusa ma volisi isesenĩ ii kũtumany'a mũuo. Aiweta kana nthĩnĩ wa wodi syonthe syĩ nyanya ila syĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River na ila syĩthĩĩtwe ikĩvũĩlwa nĩ ũvungũlu wa mũuo, silikalĩ ya Kitui nĩkwaka isese nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa mũuo wa ekali ma kaunti ii. Silikalĩ ya kaunti ĩkaaka police stations, ti posts, police stations. Kĩla ward, ward isu syĩ syonthe tũkaaka police station. Na nũndũ Rome yaakwa mũthenya ũmwe, twambĩĩa na ilĩ, na twambĩĩa ĩmwe katĩkatĩ wa Mutha na Tana River, vandũ vetawa Konakolit, kũũya bodanĩ nĩ kĩlomita 89 kũthi mũvakanĩ ku, twĩkĩe police post vu, na nĩtwĩkĩie mbesa katika financial year ĩno, milioni 25 nĩtũkwambĩa syamina kũvĩtũkĩthw'a nĩ county assembly yitũ katika ĩla tũmĩtaa supplementary budget. Na ĩla ĩngĩ twĩkĩa, twambĩĩa kwaka mwaka ũũ kũũya kwĩtawa Katumba. Katumba nĩ kĩlomita 35 kuma Ukasi, na nĩvo mũvaka witũ wĩ, na nĩvo barrier twaisye twawe na yĩ vau, na nĩtũkwenda police post vu. O na wĩ o vo, Ngavana Malombe nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya kana mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Tana River nĩveekĩwa katilaini me mwamba na silikalĩ nene, nĩ kana maofisa ma volisi methĩwe na nzĩa matonya kwĩka patrol kĩla ĩvinda. Twambĩĩe mũvango wa kwĩkĩa cut line. Twĩ na security from the national government, twambĩĩe vau mwisho tũthi mpaka tũvike Sikuru. Na nĩtũtonya kũlea kũmina mwaka wa mbee kana wa kelĩ kana wa katatũ. Ĩndĩ ĩla twĩseũvya cut line, wĩse kwĩthĩa katika cut line ĩsu ve o nzĩa ya patrol ya polisi, na tũivika myaka ĩsu ĩngĩ ũkesa kwĩthĩa police stations isu nyanya twaweta nĩtwakaa. Na mũsumbĩ aineenea vaya nũnahakikisye andũ ma Kitui, serikali ya kaunti yaamina kwaka police stations isu, nayo serikali ĩla yake national government ĩkaete asikalĩ, ĩmanenge ngalĩ na vifaa ila ingĩ syendekanaa katika police station. Ndimũlekela na kyeni kya Taa wa Mbaitũ kuma kauntinĩ ya Kitui, Mercy Mweni. Nĩ Taa wa Mbaitũ. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Kasee kĩla kĩ Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩmaumya wĩto kwa silikalĩ yĩkĩĩthye lĩu wa ũtethyo ũla yĩendee na kũnengane kũla kwĩ ene nthĩ nĩwaĩwa kĩla mũndũ nthĩnĩ wa isio ila ivanĩĩe kũtwawa vate kwelekelya kana kwĩekea ngalĩko ĩmwe ta nzĩa ĩmwe ya kwĩtana ene nthĩ ala mavinyĩĩe mũno nĩ nzaa. Esther Mutinda aiminũkĩlĩlya maũvoo asu. Remeka, ũmwe wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Mumonĩ, nĩwaweta kana mavinda maingĩ lĩu wa ũtethyo wavika mokonĩ ma machifu na anini moo mayendaa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ onthe, vala waweta yu kwĩ na nzaa na kĩla ũmwe e na nzaa, na nĩ waĩlu lĩu ũla ũkumaa kwa silikalĩ ũnyaĩĩkĩw'e kĩla mwene nthĩ, o tondũ ũkũelesya. Yu ithyĩ ta ene ekali ma Kasee tũneew'ie deputy, kaĩ silikalĩ okie kũla deputy aneena asya, masyoka imona kaunti ya Kitui na nzaa, na moona masyoka imakũtũnyaĩĩkĩsya lĩu wa mũnyũ. Yu vau tũkũvoya serikali yamina kũlekya mũio ũsu, tafadhali. Na ve kĩndũ kĩmwe kyũkaa na machivu, ũkwĩsa kwĩthĩa mamina kũlekya mũio, wamina ũvika katĩ ka moko ma chivu, makũvanga kwĩ andũ ala maĩlĩte ũnengwe. Kwa hiyo tũkũweta twasye, wethĩa no ũtonyeke wamina kũvika, ndũkatw'ĩke wa andũ ana. Mũio ũnengwa mũndũ w'onthe ũkesa kwĩthĩa twĩ na nzaa, na kwĩ mũndũ ũte na nzaa. Ata mũno ũla ũtaĩlĩte kũnengwa mũio nĩ mũndũ ũla mwandĩke serikali. Mũndũ w'onthe ũte mwandĩke serikali waĩlĩte ũnengwa mũio kwĩthĩa kwĩ na nzaa nthũku mũno Ũkamba. Na kwoou kũtũkasya na ndũĩ sya syonthe sya mĩtĩ nũndũ wa nzaa. Kwoou tũkũvoya serikali yamina kũtheesya mũio ũsu kaunti, tũvike kaunti ya Kitui. Wĩse kĩlonenga kĩla mũndũ w'onthe, ndũkatw'ĩke wa andũ vulani ala makanengawe. Esther Mutinda, kyeni kya Taa wa Mbaitũ, Mwingĩ. Nĩ Taa wa Mbaitũ. Ũendee na ũkwata kyeni kya Taa wa Mbaitũ kuma vaa nyũmbanĩ ya kũtangasia ya Mbaitũ FM. Na syokethya nĩ maũvoo kuma nthĩ sya nza. Taa wa Mbaitũ na Miriam Koki. Ũendee na kwĩthukĩĩsya Taa wa Mbaitũ, na ĩĩ nĩ Mbaitũ FM. Nĩ yitũ kĩla ĩvinda. Rishi Sunak yu nĩwe minista mũnene wa 57 wa nthĩ ya Ũngelesa. Ũũ nĩ ĩtina wake kũthokw'a aseũvye silikalĩ nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu, King Charles, me vomanĩ ya Buckingham Palace. Sunak nĩwe minista mũnene wa katatũ wa mwaka ũyũ, na elika Downing Street tawe minista mũnene ũla wĩna ũkũũ mũnini ilungunĩ ya sengyarĩ ilĩ. Kũngĩ nĩ kana mwĩĩ wa mwandĩki wa maũvoo Arshad Sharif kuma nthĩ ya Pakistan nĩwaumw'a vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi na kwelekelw'a mũsyĩnĩ wa Islamabad, nthĩ ya Pakistan, nĩ kana ũvikĩĩe na kũthikwa. Ndeke ya kambuni wa Qatar Airways ĩla yĩkuĩte mwĩĩ ũyũ yumie vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi saa 7 ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ na yavika mũsyĩnĩ wa Doha, Qatar, mwendo wa saa 12 sya kwakya welekelw'e nthĩ ya Pakistan. Mwĩĩ ũyũ wĩkwatw'a kũvika nthĩ ya Pakistan kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kwakya, kwatya na andũ make ma mũsyĩ. Mũvĩa wa volisi vaa nthĩ ya Kenya nũtwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũnya kĩkw'ũ kya kũathwa na kũawa kĩmavĩtyo kwa Sharif ũtukũnĩ wa kwamũkĩa mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na kwa mũvaa ũsu nĩvo twavika mũthya wa kyeni kya Taa wa Mbaitũ saa 10 sya mũthenya. Kwenda wĩthukĩĩsye mũsyĩ wa Mbaitũ FM, na nĩ mũvea kwa onthe ala matũkwatĩthya kwĩsĩla kwa Facebook Live, Mbaitũ FM the radio station. Endei nekala mĩtambonĩ ya Mbaitũ FM. Irene Wanyanzi etha ĩtonyelela aũnengele kĩlungu kya Watinda Ata. Saa 11 na saa 12, maũvoo kwa nzĩa ũkuvĩ mwendo wa saa 1 kyeni kya Taa wa Mbaitũ. Endei nekala mĩtambonĩ ĩno ya Mbaitũ FM.